Бэмышӏэу слъэгъугъэх сэ, сакӏэхьан слъэкӏыгъэп. Ау сэ сятэ къысиӏуагъ, къыпшӏошӏыгъэр ныӏэп. Къэубытынхэ плъэкӏырэп, лъэужи къамыгъан. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. ӏэӏорышӏ. Сыд адэ Чудаковыр? Тегъэпсыкӏыгъ сиӏофшӏэгъу. Тиӏэӏорышӏэ дэгъу дэдэу ӏоф ешӏэ. Дэгъу, непэрэмкӏэ икъущт. Ащыгъум неущ нэс. О уиӏофэп зэ, джы тэ къыднэсыгъ ӏэӏорышӏэр тыушэтынэу. Адэ о ошӏа ӏэӏорышӏэр зэрэбгъэӏорышӏэщтыр? Хьы, хьаулыеу тяплъэкӏуагъа? ӏэӏорышӏэр ар хъыерэ ӏэ. Цӏыфхэм ӏоф хьылъэ ыкӏи ӏоф щынагъохэр агъэцакӏэ зыхъукӏэ агъэфедэ. ӏэӏорышӏэр теӏункӏалъэкӏэ ыкӏи тхъэбэщкӏэ бгъэӏорышӏэн плъэкӏыщт. Цӏыфым унашъохэр фешӏых, хъыерэ ӏэм хьылъэр къештэ ыкӏи нэмыкӏ чӏыпӏэм ехьы. Ау робот ӏэӏорышӏэхэм агъэцэкӏэщтыр япӏон ищыкӏагъэп. Ахэр компьютерымкӏэ агъэӏорышӏэх ыкӏи цӏыфхэр ямыгъусэми мазэм ӏоф щашӏэшъу. Адэ мы теӏункӏалъэр сыд пай? Аха, адэ мыры? Ого, сыд, укъесщэкӏыщта? Сэри? Ощына? Сэри? Сыщынэрэп. Тежьагъ! Ох сэӏо! Сыдэу дэгъуа! Джыдэдэм ащ нахь дэгъущи хъущт. Профессор? Гъэшӏэгъон, пкъыгъохэр ежь-ежьэу къефэхых. Къыпшӏошӏа хьауми мыщ зыгорэ иса? Зыгъэгупсэф, зыгъэгупсэф. Эх, Лиза! Бащэрэ ӏоф пшӏагъэ. Хэт ар? Апчи! Зыӏаж, Нол цӏыкӏу, ӏэпыӏэгъур къакӏо. Тыдэ щыӏэ синэгущыфалъэ? Сыд мыщ щыхъурэр? Бзэджэныр щыжъугъэт! Полицием сыкъеджэщт! Тӏуркӏэ тӏури зы, тӏуркӏэ тӏури зы. Тэщынэми тэ... Тыдэ сышъухьыра сэ? Сыкъэмэхыщти сэ. Джары, сыкъэмэхы. Цӏыфым ӏэӏорышӏэхэр тыди щегъэфедэх. Заводхэм хьылъэхэр ӏэӏорышӏэхэмкӏэ къаӏэтых ыкӏи нэмыкӏ чӏыпӏэ агъэтӏылъых. Ахэмэ угъоиным ищыкӏэгъэ пкъыгъохэр къыуатых. А пкъыгъохэр ежьхэми хагъэуцошъу. Нэмыкӏхэр, нахь ӏэӏорышӏэ псыгъохэр ӏазэхэм бзэн ӏофхэм ащагъэфедэх. ӏэӏорышӏэхэр цӏыфхэу чӏыпӏэ гуаохэм, гущыӏэм пае щэнаутхэр зыщагъэфедэхэрэм ӏоф ащызышӏэхэрэм ящыкӏагъэх. Е цӏыфыр зынэмысышъущтым, зычӏэмыхьашъущт чӏычӏэгъ горэм, е псы куу чӏэгъым, е космосым жьы зытемытым ыкӏи жьы къэпщэн зыдэщымыӏэм. Зэрэхъурэмкӏэ, хъыерэ ӏэхэр цӏыфым ӏэпыӏэгъу фэхъух ӏэкӏэ зынэмысышъурэ чӏыпӏэхэм анэсынымкӏэ. Джыдэд, Нолик, сыдэущтэу къызэтепхыщт мыр? О, къэсыугупшысыгъ! Ары, ары, хэт ар? Сыд къэхъугъэр? Нолик, сыд пшӏэрэр о? Апчи! Тэ мыщ тӏэкӏу тыщыбыбыгъ. Мыр хэти? Лизонька! Лизонька! Гений Евгеньевич, сэ сӏэ. Хьэшхъурэӏу къыстебэнагъ. ӏэӏорышӏэр? Къыптебэнагъ о. Ал, джыри ары. Уцу, уцу хэт зэсӏорэр? Гений Евгеньевич, ащ укъызэхехы. Зыгъэрэхьат. Зыгорэ зэщыкъуагъэ мыщ, ау сэ къэзгъэтэрэзыжьыгъ. Цӏыф гъэшӏэгъон. Шъори етӏанэ сэ шъуиӏоф тшӏэщт. Сэри? Ори? Хьау, ӏэӏорышӏэр ары. Некӏо, Лизонька. Ары, некӏо. Ори о, фаер. Сыд зыкӏэфаерыр? Апчи! Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.